To aphrangsi Karbi Anglong News Channel apherangke lapen Jiten Phangcho YouTube channel alanglitum banghini aphan ta ladak nelitum Rongpi arat pen kepha Langtuk Tokbi, Kangdir Teron, Sarthe Ronghang lapen dak Hemari Phangcho arong Rongpi arat koi pen nanglitum aphan aphrangsi kardom pajirlo. Lapen aphi nanglitum ladak an nangpali thek apot nanglitum aphan kurang thu. Lasi pini nelitum nanglitum aphan kachopha alam ke lahelo. Chuning kedamtang Phaikuni achiklo malom nelitum isi abirta longlo, athe ke nelitum ha phisar phusar pen sitame rit jai kacho-enbom. Lapen non pu-an tame haladak nelitum sai chotiki bom, ajak kithi asai katiki non, lapen ajak kiding aphan asai katiki non, pini arni anta labangso kaita nelitum labangso alongle along sai kachotiki bom adim Jonojatiyo Sangskriti Oikyo Monch pu atum pen haladak pirthe adang akhei ba kaprek kaprek akhei khurkimo ahem kimji pu. Ta nelitum alongle labangso abirta longsi halabangso ahut tame Phaikuni achiklo malom nelitum ning kangsamse chepaklanglo. Athe ke lake nelitum ke pini penap chot lapu kalidetlo. Apotsi labangso ahem kekim kedetji aphan halabangso ahut pen tame lapuson pherangke atum pen nelitum pachinilo Karbi Anglong arat aphan punon ba kalite labangso asai keklemji pu alanglitum kelang dam tame kemang pon labangso akam nanglitum klem kredet nangji. Pusi nelitum labangso keklem nelitum ning samse labangso ning kangsamse chepaklang. Tap pinang aphi ke lapusonsi ingsamri si chetheklong, seta non aphi nelitum angkrak pen birta ridun longlo labangso asai kepachunvekji aphan. Lasi pini ke chu aphrang ansose nelitum la ansose arat chingrumsi pini Karbi Anglong arat lapen labangso asai keklemji aphan kapachunji pu atum aphan puthot nelitum paklang thudaklo. Chu halabangso ahut koson ma nelitum kaningje, labangso atengsi nelitum pini anta dothu thiplo. Lapen halabangso ahut ke penang arat atum ke nangchinidundelang. Seta pini nelitum cherok tok amei pen chethan chimumsi kadokave tame aning kipung pensi labangso nanglitum aphan nangchophalo lapen kako pachini thudaklo nelitum ke ajat abidi pen seta labangso ahemtun ba ahempi khurkimo ahem ikimji aphan pu kang ke nelitum ke chedon thekthelo. Athe ke nelitum ke ladak ke phisar phusar pen ta sai kachotiki adimlo. Pini arni anta ako rui thu voi phaklo, non ta chek inghin pen chenglok, kove bithi kacho-e pen chenglok, thengpi thengphang kacho-e pen chenglok ladak nelitum pini arni ta choklem bomlang. Lapen nelitum ke chinidaklo, Karbi atum ke hako pen non an tame sai kachotiki pensi kereng. Apotsi labangso sai kachotiki adim jongsi lapuson adim aphan nelitum adim pekdetlo pulo tangte nelitum ke konat pusi kereng. Lasi nanglitum kadokave ta nangmunthidun non. Lasi pini ako isi abirta alanglitum pen nelitum labangso aphrang birta paklangdet aphi, non aphi birta thilirip thulong abang ke nelitum ladak arat, Rongphli arat atum abang labangso alam kachininedet apotsi lapuson nangkachedon un-e pusi alanglitum pen kapaklang nelitum birta lo. Seta nelitum labang alanglitum aphan nangkethan pameji aphansi alanglitum abang kachesik pusi lapuson nelitum birta lo. Seta nelitum ke pini pen ta ako pachini thudaklo. Athe ke nelitum aphan ke labangso alam abang ke nangthan ta nangnelo. Kechiniji aphan ta bor-i-elo. Athepi alam abang ke labangso adim abang ke nelitum ke thekthelo. Lapen jongsi abatai batai ta mane ta tangka maha pen mane aphan kenamji aphan kalite keber thipji aphan pen keber ba kether keha pen seta laso alongle keraidetji aphan pulo tangte nelitum ta pini la karjap pleng arat la-an soselang. Achitim arat ta soselang. Nelitum ladak don tharu do. Lapen ihi pu Tokbi, Langkangram Tokbi arong ta halatum ta tharu sose ahemtun atum do. Apotsi pini nelitum la do-an arat atum ke nanglitum jongsi labangso asai kepachunvekji aphan pura ajat abidi pen nanglitum keklemji pulo tangte nelitum ta emethang alongle nangcheraidunji aphan ke nelitum ta ajat abidi pen seta cherai bom nangkok. Laso aphansi nanglitum aphan nangkechopha, nanglitum hoi pen Lapen nanglitum hoi pensi ako nanglitum apherangke pen ba nanglitum abirta pensi kadokave song atum aphan ta nelitum choningri ingtung. Je lapuson ilitum Karbi atum sitame penang an adim ke longle phelang chetangte adim ke ulang. Lason apor ahut jongsi ako akaprek akam aphan, akaprek asai aphan jongsi lapuson indi Assam along khei 200 atum ahemtun jongsi kimpidet pulo tangte lapuson longle phelang chetangte atum aphan mo aphi kopisi akisiksak doji ma, akisung doji ma. Laso abang nangmunthi tora nanglitum ta nanglangdun tha pusi nelitum choningri ingtung. Asong kaprek ba hamphang asong do-an atum aphan ta he. Lasi jongsi nang patoite pen nangklem-o-ida pute nangtum ahi pen nangkevangji ke kopi nangtum klem. Nelitum ke labangso aputhak ke kachesong ansose si angdeng dengthu nangkokpo. Jongsi bang ta jakong pensi nangkeber pulote nelitum ta lason pensi chethak nangkok. Lasi nelitum ke lasonsi kadokave la Rongphli arat ke ining isivet si dolo. Badu ta ladak ke lapuson paklem nangji pu abang ke inutnat ta me avelo. Lasi nelihin neli poi pen ke lasi mathadong lapen non nelitum along mekar barim, saru muchotchot atum ta do-olang, alanglitum tame labangso aning kangsamse alam abang ke chepaklang. Aphrangsi pherangke atum aphan kardom pilo, lapen rong arat atum do-an atum aphan ta kardom pilo. Lasi neli kaningjeji alamthe ke lalo, mo pen chinghon akorte kaningje ason athaklo, la Naharbari alongle along la hemtun 200 nangkimji pu alam abang ke, nelitum abang ke labangso alongle abang ke apak le nangmang seta nelitum ke kroidun thekthelo lake, pek thekthelo. Lapen la non nangkemang bom atum lapen la non nangklem bom atum halatum aphan tame lake klemtang ko-an ma lalo, lapen nang ingtonnon, la jongsi ingtonte pote nelitum ke sodak pensi halatum aphan ta ingsai ponpo. Kali pote nelitum ke ajat nabudi tame klem pondetpo. La nelitum rong Diphu arat atum abang ke hadak labangso akam ke nelitum ke apak ta pek thekthelo. La non rong ko-an iklo nanglitum? Ha? Rong ko-an iklo? Rong pho. Arong men thang. Alang Kangram Tokbi arong, Haitha Tokbi arong lapen Kangdir Teron, lapen Sarthe Ronghang, lapen dak Hemari Phangcho. La rong pho arat. La rong pho arat alongle along, lasi nelitum aput angthum alongsi ako akaprek atum nangpado-ilang pu abang ke nelitum kechak thekthelo. Labang ke. Non achi suna, kene kadokave itum Karbi atum an cherapetlo pu ningke la Ronghang asangho aphan ke aphan karmut non ke hadak ikut alongsi kechiyok ponji pute ansose si iso piso aso aphansi apran akarmutji akam pi latum nangklemlo apot nelitum ke pek thekthe lake. Pen la non nangkemangdun bom atum, dak ilitum Dolamara havar leader atum kachikrong ta labangso alongle nangkemangdun bom abang ke alangtum nangton nangpo lang. Lasi nelitum ke kadokave arat atum pen lapen neli methang neli jongjong pen sitame pek thekthelo pen rat pen sitame nelitum ke labangso Naharbari alongle along labangso hemtun 200 nangkimji pu abang ke alangtum kemang akam ke nelitum ke pachun pon longlelo. Nelitum ke pinoi abang ke lahelo. Jitu non labangso project lake arnisi hini aphan kali, temporary kali lake. Kevantanglo pulo tangte lake permanent. Aningkan ningkan pulo nilo ko aningkan pone lake nelitum chini amdelo. Lapen ladak akhei tin aphan jongsi ahemtun kimpi ra bi pulo tangte lake mo akhei tin do ladak kevangji aphan anghong longpo. Langso anghong kelong ajoine si labangso habit, labangso hemtun nangchiji ajoine si latum ke ahopta kangthim, achiklo kangthim, aningkan kangthim ta latum nangpabam. Lasi lason apor abangsi labangso nampi namdun pu an ma kethe abang ke latum keluji aphan anghong longpo, kelang chari aphan anghong longpo. Anke lasonsi pajo pajo pen latum vangbom vangbom pensi mo ilitum Karbi atum ke kelubu pakhei binong apot ilitum ke kechesongdun thekthe ajoine si mo abang ilitum aphan eber thebi. La nelitum chini. Laso apotsi non kecheng pen masi nelitum ahin pen kadokave tame la kechedon diang theksi paklanglo. Je lake keklem atum tame lake ladak ajoine ke ington nangpo. Athe la nelitum area lo, nelitum area amonit pen komatne kacherapdun lok, nelitum ke badu ta kacherapdunde. Lasi angtan amonit atumsi, angtan a-leader to, local area isi lo puvoiphit ta hala kaprek arlok amonit atumsi ladak nangjokji pu abang ke lake nelitum ke voi thekthelo. Lake methang Karbi det pu abang ke lake ini ta thekthe mati. Lake ang bahera atum pen komatne kacherap ave pulo tangte laso ahormu ke alangtum ta chon thektheji apot. Lasi lalo pulo tangte lake ili Karbi atum akam kalilo. Bang akhei akam lo lake. Mane akangbra kaprek dolang ma ho. Mada odong thong tete. Mane odong thong. Char pen, da poto. Char pen. Tangte ni nanglitum ahin pen ladak Nohorbari along alongle aputhak alam si nanglitum ladak isi kechodon un-e mate ning kangsamse, netum ning samse pek thekthe pu alam si nanglitum chingvailo. Apotsi labangso aputhak nangtum nimarli atum ahin pen nanglitum kopilo ante kepudunji, labangso alongle jongsi nangklemdet pulotangte ko-an kalukson doji pu nanglitum chinidamlo? Oh, nangliphan sitame chorolo. Lake nelitum nimarli ahin pen sitame chedon un-e angthek pilo. Athema nelitum ta so-arlo atum ta lohan kachuridam sita dokokji, lapen henglang kedam sita doji, lasi le mo bang aso akhei aphan nang laso adim pekdet pulote non kedamtang an sitame kosonlo kesung Karbi akhei atum aphan akachenek keholo dokok pen ajok, lasi mo ansose ladak chekdet pulote nelitum so-arlo atum ta kosonlo ke ako akesung ansose si dokokpo. Labangke nelitum sitame pek thekthe, nelitum nimarli ahin pen sitame lake kachedon un-e lake. Patoiti pen jongsi nangklem bor-idet pulote nanglitum kopi asai dengponpo la? Lake ronmai pen sitame lake neli pini chesong nangkokpo. Lake. Lasi nanglitum abangke pek thekthe lapen non keklembomlang atum aphan iri noi pusi nanglitum puthepji ma? Oh, putheppo lake. Nangli men? Lake nelitum kroikre lake. Neli men lake Elina Ingtipi. Dak Hemari Phangcho arong amekar lo nelitum ke. To ni nangli labangso alongle aputhak nangklem bor-idet pulote ba pekdet pulote kopu-ansi Karbi a-osomar ariso ejang lapen longle phelang rong anta kopipilo la akelukson kedoji, labangso alam aputhak nangli kethe theni puji ma? To neli ahin pen abangke la Nohorbari alongle abangke majok ta nangthi longlelo, athema nelitum sitame ningkan 20 lo nelitum hadak rit jai choklem, lasi nelitum chek inghin anta nelitum cho-elo, non ta chek bari do-iklang. Lasi la kadokave atum sitame labangso alongle abangke pek longlelo. Lasi majok ta nangthi longlelo, nelitum ta neliso nelisu do. Lasi nonke la rongpho arat atum sitame nonke nangchanbomlo. Lapusi labangso alongle abangke nelitum pek thekthe. Lasi la rongpho arat atum sitame nelitum rit jai le choklemji sita haladak anvetlo. Nahok ta nelitum klem athai avedetlo pusi. Lasi labangso alongle abangke nelitum aling pen sita pek thekthe nelitum ke. Jongsi nangklem bor-idet pulote? Jongsi nangklem bor-idet pulote nelitum jakong pen sita chesong nangpo. Aling pen sita nelitum chesong nangpo, lapusi nelitum hadak bari sitame ko-an ne nelitum klem amtanglo. Lasi labangso alongle abangke nelitum pek thekthe lake ahoklo. De. Jo, lasi alangtum la longle pek thekthe pu alam si alangtum kadokave rong arat nimarli atum pen, alangtum rongpho arat alangtum ning isipet pen ning kangsamse chepaklanglo. Alanglitum labangso achatai along nanglitum theklonglo, je alanglitum sitame isi labangso rong along kesunglo. Lasi Karbi Anglong kachesong hamphang atum sitame alangtum aphan kacherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Don de hang nang de ho. Hem bikin bini tum chit kroikre. Nohorbari alongle atum World Cultural Heritage hem bikin bini tum kroikre. Phusar phisar alongle netum la khei 200 aphan ajutang jubar hem kekim aphan netum chedonde. Akam kepachunji pu ingtonte tik abang ke netum chesongbomji. Netum chesongbomji. Sai kepachunji aphan ingtonte tik ke netum chesongji. Chesongji, chesongji. Naharbari alongle along World Cultural ahem kekim nelitum kroikre.